Ia ua lelei. O se faaopoopoga lenei o le polokalame o le a sou manatu i lenei itula o le taeao. O se tasi lenei o matai tautua i totonu o le matou afioaga, le Afioga ia Ulugia Felice. O le a ua mafai ona maua le avanoa i lenei itula o le aso e faaali atu ai sona manatu i le lalolagi o lo o maimoa ma matamata mai totonu o Samoa. Ae ua lelei o le a amata atu la le fesili. O le a sou iloa i ai i le tulaga lea ua i ai le tamaoaiga o Samoa ma lona soifuaga, e taugofie pe? E faafetai lava mo le faafesili. Ia te au lava ia, o Samoa ia ma lou soifuaga o lo o taugofie, taugofie. A ua ala ona taugata, o tagata. O le uiga o lau tala, o Samoa sa ola i mea foai mai le Atua, maua fua ma le eleele e toto ai mea peita. Ua i ai le suiga o le soifuaga, ua pei ua le toe agai tagata ma faamamafa le itu lea, a ua fiafia latou e ola i le olaga lea, e ola i le tupe. E moni. Ia, o le avega la lea o le fiafia lea o le tupe, ua e faatau mea ia a pisinisi, mea papalagi, a ua le ola i le mea tau sa, i le mea lava na masani ai Samoa ia. Ua mafua ai loa ona taugata le soifuaga i le taimi lenei. Lona uiga o le uiga o lau faamatalaga ua fai sina suiga tele o le olaga i lenei taimi. Ia, ua i ai suiga tele. Ua ese mai le mea sa soifua muamua mai Samoa. Sa ola Samoa i le eleele toto ana talo, ana pai, a fia i mea lelei alu fagota i le sami, faga ana moa, faga ana puaa. Le Tulafono lea ua sau i taimi nei faasoifua maloloina, ua faasa ai le taaloa puaa, ua le toe faga puaa Samoa. A tasi lena mea sa maua e Samoa. O moa, ia, ua faapena foi ai. Ua mafuli i le mea lea o le atinae moa. Ia, a o le atinae moa, e tausi i tupe, tausi i mea mai fafo. Ua mafua ai la le taugata o le soifuaga. Pei o lau lea tilotilo i ai, a o le atinaeina o le soifuaga ma le agai i luma, e solo lelei lava le atinae i luma, a o lona lave la lena, ua i ai le taugata, ona ua mafuli tagata Samoa e fia ola i luga o le tupe, ia, ma pologa ai saili le tupe, saili ai le mea e manao ai. A ua tuu lava le mea sa masani ai Samoa ia, e ola i le eleele. Ia e mafai foi ona ave le talo e faatau e maua ai le tupe. Ia a o taimi, ua manaia lava tupulaga foi ia le tui o le pese vae ma le ufa e alu i tai le pei e taulaga. Malo. A o le isi tatou fesili, o lo o i ai le uafu o lo o fuafua nei e fai i totonu o Vaiusu, o le a sou manatu i lea tulaga, e te lagolagoina pe? Ia te au, afai e aafia eleele o Vaiusu, eleele lava faaleaganuu, Ia. te matua teena. E mo. Te matua teena. Pe afai e aafia eleele faaleaganuu, leaga o tofi lava o tagata Vaiusu ia ma tagata Samoa na aumai le Atua, o le fanua ma le eleele. Ae afai o la e fai i luga o le ogasami na faia e le Atua, a, tali lava la le Malo ia. Ae afai e aafia ai meatotino a Vaiusu, o ona fanua ma ona fale ma ona mea na tuu mai e ola ai, ou te matua teena la le uafu. E te lagolagoina le omai o Saina e faatu latou pisinisi i totonu o le afioaga lenei pe a faapea e maea lea tulaga. Ma lou agaga faaaloalo, matuai ou teena, ou te le manao ai. O le a se mafuaaga? E aua foi o uiga o le a fao nei e Saina le mea, na ia mea e mafai ona ola ai tagata Samoa. Tatou tatou aua i na e tele tai tagata a tatou nuu o lea e tau atiae ma tau fai nai a latou pisinisi faapea e fesoasoani ma latou. Ae e i ai loa Saina i totonu i i, oti atoa si o tatou atunuu. Ia na ua outou faafofoga mai se tasi o manatu taulia o le matai lenei o le matou afioaga, o se tasi lenei o matai tautua ua leva ona tautua i totonu o le matou nuu. Ma i le taimi nei o lo o faatalitali pea se i uma ona ou oo lea i se faamatalaga a le afioaga, aua o lea foi e le i aumai se latou faamatalaga. A o le polokalame lenei, o le faaaliga o manatu ma lagona o tagata Samoa. O lona uiga e tuusao e au le fesili, sau le tali, o le mea lena e ave e au i le tatou lipoti. E le o ni manatu o au po o ni manatu o le polokalame ma le TV. Ia na outou faafofoga mai Amerika i lenei polokalame, o le manaoga ina ia outou lagona le leo o tagata Samoa. Ae soifua ia ma ia manuia lenei aso. Ia, Faapena foi le matou vaega o le SSIT, Tofa Soifua. I see you in my dreams. Can you tell me what it means? I know that, I know that, I know that. Ia e faatalofa atu Samoa i lenei itula o le aso. Ia, o le aso lenei, ua faapena ona ma mafuta ai ma se tasi o alii talavou, ina ia faapena ona maimoa mai uo ma si tatou atunuu foi i totonu o Amerika i lenei polokalame ua faaigoaina o le Aso Manatu. A, o le a amata le fesili. Sieni o le a sou manatu e tusa ai ma le tau o le soifuaga? Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi ia le faafofoga mai i Amerika. Ia, o lou iloa i le tau o le soifuaga o lenei taimi, ua fai lava sina taugata laitiiti lava, fai sina taugata tele ua, a o faatau loa i le $100, faaletonu lava mea uma $100. Ia e i taitai lava uma manaoga o le aiga ma tamaiti i fale i mea manao ai. O le a la le tulaga lea e te finagalo i ai e talosaga i le Malo ina ia faapau le tau o le soifuaga pe? Ia, afai e le mafai ona siitia le numera o totogi o tagata faigaluega ina ia foliga ai le tau o mea, ia taumafai e faamama-avega, tuutuu i lalo tau o tau o oloa, ia, a le mafai, ia tuutuu i luga le totogi e tagata ia lava ai le faasoa o le a pau lava le manaoga. E te lagolagoina le omai ai o pisinisi mai Saina i totonu o Samoa faamolemole? Ia, e leai se afaina o lena tulaga. O lo o faamama-avega foi isi Saina. O lo o taugofie latou oloa ina ia mafai pea ona ia maua pea e tagata Samoa ia ni mea e manatu ai i latou tupe o lo o i ai. O fea la oe e faigaluega ai nei i le taimi nei faamolemole lava o fesili atu? Io, o au ou te faigaluega nei i le falemai i nei i Motootua. Fia tausaga o e faigaluega i totonu o Motootua faamolemole? Ia ua ua lelei e 5 tausaga. Ae fia lou totogi la ua i ai i le taimi lenei? Ia ua lou totogi i le taimi lenei ia ua oo le 500 ma tupu i le 2 vaiaso. Faafefea, o le a sau matamata atu i atinae o le Malo, o talafeagai lea ma le tamaoaiga o Samoa pe leai? I lou malamalama tele i le tulaga lena, ia ae iloa lava e talafeagai i isi itu, ia ae le talafeagai foi i isi itu i isi foi tagata o lo o feola i tua. Ia na, faafetai lava Sieni mo lou avanoa ua faaavanoa mai i lenei taimi o le polokalame, ia ae faafetai mo lou manatu faaalia. O le polokalame lenei o le faaaliga manatu ma fesiligia lagona o tagata Samoa. Ia, faasoifua. I see you in my dreams. Can you tell me what it means? I know that, I know that, I know that. Ia, talofa atu Samoa i lenei itula o le aso. Ia, ae le gata i lea o totonu i Amerika ma so o se itu o le lalolagi ua faafogafoga mai lenei polokalame. Se la o le a sou manatu i le tau o tau o le soifuaga? Agai fesili, o le o lou manatu i ai e tusa ai ma lau fesili i lenei aso, i le taugata o le soifuaga lea ua i ai nei i le taimi lenei i Samoa. Pei o le mea lea e i ai ua ua foi gale ua toatele tagata ua ua i ai aiga e vaivai a, e i ai aiga e vaivai. E foi aiga e malolosi, ia e faakusikusa la i tagata malolosi, ia ma tagata vaivai, aemaise o aiga e toatele latou fanau, i soifuaga lea tatou te i ai. Ia, pēlā lou manatu na e faailoa atu, ua fai lava sina taugata tele a le soifuaga lea ua i ai nei ia Samoa. O le a, o lau fautuaga lea e ave i le Malo, ua taugata tele le tau o le soifuaga, o lea lava? Ia. Ia. Se fatu pea le fesili, o le a sau iloa i ai, o i ai sau malamalamaaga i ai i le mea le fevesiaiga i ia tagata Samoa le faapea mai o le Palemia o Samoa o le a tagata valeina po o lea ua tagata valeina o lea foi i ai le fuafuaga o le a tagata valeina e se isi. Faamaonia lea tulaga pe e leai? Ia, o lou manatu lea e ke faaali atu i lenei itula o le aso, ou te le manao i lena tulaga o faalogo i ai faapea o le a tavaleina tagata valeina le Palemia a. E mo. Ia, na ua outou faalogologo mai Amerika e le gata i le so o se Samoa i le lalolagi, o se tasi lena o manatu o le tina o Sela Fasio i lenei itula o le aso ina ia faaali atu ai lona manatu ua taugata tele le soifuaga ona e i ai lava tatou e tele le tupe, tele le seleni i le tana, e i ai foi tatou e le lava le seleni i le tana. Ae faafetai mo lenei avanoa taua ua maua ma le tina aulelei, ia ona e te talavou lava. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, faafetai lava. Samoa ua faapena ona e maimoa mai lenei itula o le aso i se manatu autu o se tasi o tina e tusa ai ma le tau o le soifuaga. O le aso la lenei, ou te faafetai atu i e sa lagolago mai i lau GoFundMe, ae o le taimi lenei, e le i iloga ona tulai mai se tulaga e tatau ona i ai, ae moomia lau fesoasoani ma lau lagolago mo au. Faafetai lava mo le avanoa. Faasoifua.